pian tuh, Bu, laki pian, tapi naudzubillah lah, ini contoh. Lalaki ini sudah bisi bini. Bilanya rahatan sehat, duduk manjablay situ. Bila rahatan sehat tuh kada bisa absen, saban malam warungnya beganti-ganti. Malam ini malam sebelah sini warungnya, kena malam isuk sebelah sana pulang. Beganti-ganti warungnya, itu lagi sehat. Tak garing si laki nih. Lu manasbih ja, astagfirullah, astagfirullah. Benyanyi pulang sidin kan. Rabbal baraya, sambil garing nih. Nah, janya bini bagusnya lakiku nang kaya ini. Bila sehat manjablay, bila garing manasbih, baik nang mana? Nah, binian ja jua pekan. Baik garing manasbih ja binian daripada sehat manjablay. Iyalah. Cuman nang dikahandaki itu napa yo? Sehat tapi taat. Itu nang dikahandaki, itu ngarannya sehat afiat. Afiat, makanya bila kita minta doa tuh, doakan sehat walafiat. Bila sehat itu awak haja nang sehat. Mun afiat, roh sehat, kawa baibadat. Ya, itu bila kita mendoakan orang mudahan pian sehat walafiat, artinya zahir batin kawa baik. Ya, itu nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi karrama bani Adama wastafa minhumul ulama, wakhtara minhumuz zuhhada wal hukama wal kurama, wa faddala minhumul arifina billahi was sifati wal asma, wa adzaqahum ladzatal mahabbati wa atla'ahum haqiqatal asya'i minal ardi was sama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad, imamir rusuli wal anbiya, wa ala alihi wa ashabihi sadatil awliya, wa ala tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil jaza. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali, dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, terlebih khusus yang berhadir di tengah-tengah kita, Al-Fadil Al-Habib Fathur Rahman gitu. Al-Habib Fathur Rahman bin Habib Idrus bin Hasan bin Hamid bin Abbas Bahashim, Sahib Basirih. Yang mulia para tuan-tuan guru, khususan guru nih sidin nang bahalat lan Habib. Masya Allah, orang tua kita bersama, guru yang memiliki keistimewaan luar biasa. Beliau bisa berbagai macam bahasa. Bahasa Indonesia, bahasa Jepang, bahasa Cina, bahasa India. Tadi, masya Allah, lagu-lagu beliau sangat menyentuh hati. Tersentuh hati kita karena kada paham isinya. Pokoknya bila sidin himung, ya tuh dah kisah himung, bila sidin manangis kisah sadih, ya dah. Kaitu ai lagi mah. Entar lah guru lah, bagaya guru ai. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kehadiran kita mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah kita berhadir malam ini di tempat ini untuk bersama-sama mengabulkan undangan sahibul bait dalam rangkaian acara memperingati haul keluarga sidin, sekaligus memperingati haul wali-wali yang diwafatkan oleh Allah dalam bulan ini. Di antaranya yaitu Al-Imam Qutubul Bilad Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari, yang masyhur kita kenal dengan sebutan Datu Kalampayan. Datu Kalampayan terlahir di tahun 1122 Hijriah. Jam 3 subuh lahirnya, malam Kamis, 15 Safar. Kelahiran Datu Kalampayan ada di Banua, ada di Kalimantan Selatan khususon dan Kalimantan pada umumnya, merupakan hadiah yang besar yang Allah anugerahkan kepada orang-orang Kalimantan. Karena melewati keberkahan beliau, perkembangan agama Islam semakin maju ada di tanah Banjar khususon dan sekitarnya. Sosok Datu Kalampayan memiliki keberhasilan bukan dengan cara berleha-leha. Tahu pian leha? Limping hangit lah. Berleha-leha tu artinya santai. Kadada Datu Kalampayan jadi kaya kaitu dengan cara santai. Tapi sidin bujur-bujur mangaji, mulai lagi halus sudah menggeluti ilmu agama. Dibawa oleh raja ke keraton, 23 tahun diam di keraton, dididik ilmu agama. Disekolahkan mulai umur 30, disekolahkan ke Tanah Suci. 30 tahun mangaji ilmu di Makkah, 5 tahun mangaji ilmu di Madinah. Wajar sidin jadi orang alim karena bujur-bujur mangaji ilmu. Bahkan disebut Datu Kalampayan kada tahu, kada hafal jalan di Tanah Suci kecuali jalan menuju masjid dan jalan menuju rumah paguruan. Sisanya kada tahu. Lawasnya badiam di sana kada tahu jalan napa-napa kecuali jalan ke masjid dan jalan ke rumah guru. Ini pertanda sungguh-sungguhnya beliau dalam mangaji ilmu agama. Nyaman jadda wajada. Bila bujur-bujur pasti dapat. Asa bujur ha, asa bujur-bujur mau dapat. Kada nang alang-alang. Keyakinan tu kada nang maangkal-angkal. Nahap, harus nahap, harus kuat, pasti dapat pian. Inilah sosok Datu Kalampayan. Nah, kemudian beliau setelah berhasil mangaji ilmu nang banyak didapat beliau itu, bulik sidin ka banua, bulik ka banua, maka beliau pun meneruskan ilmu-ilmu yang didapat dari paguruan diajarkan, baik melewati lisan maupun melewati tulisan. Baik langsung pandiran sidin mamadahi ataupun melewati tulisan-tulisan karya-karya beliau. Kalau kita melihat karya-karya Datuk Kalampayan, ini menandakan kesempurnaan ilmu syariat dan hakikat beliau. Syariatnya beliau tuangkan di dalam kitab Sabilal Muhtadin. Beliau tuangkan di dalam kitab-kitab yang lain, seperti ada pembahasan spesial masalah nikah di kitab Babun Nikah. Ada kitab ma'rifat-ma'rifatnya, masalah hakikat seperti Kanzul Ma'rifah dan kitab-kitab yang lain. Ini pertanda bahwa datu ini na'budu dan nasta'in seimbang. Syariat dan hakikat seimbang. Ini luar biasa banar. Nah, hadiah ini Allah hadiahkan sosok Datu Kalampayan lawan kita barataan. Ini merupakan nikmat nang wajib kita syukuri, jangan sampai kita kufur terhadap nikmat tersebut. Ada sebahagian daripada nasihat datu yang kemudian ditulis, kata beliau, dan sunnat bagi yang sakit itu sobar atas kasakitannya. Ni kisah urang garing, ni pasan Datu Kalampayan nih. Nya nang penting dalam baca manakib itu, jar Guru Hatim, nang paling penting jar sidin maniru kanapa sidin tu jadi wali. Nah, itu tu dicarii. Kanapa sidin tu maka bahasil jadi ulama tu nang dicarii. Mbah itu nang penting jua di dalam pembacaan manakib atau memperingati haul, nasihat sidin dipakai. Itu nang paling penting tuh. Mun masalah karamat tuh sebujurnya kada tapi anu banar pang. Bagus-bagus saja pang dikisahakan, cuman mun karamat haja dikisahakan, kalakuan sidin kada dikisahakan napa. Jadi anu kada kawa gitu kita ngisahakan nih, Datu Kalampayan bisa tarabang. Sidin bila mulai dalam pagar ka majelis di Banjar tarabang. Itu tuh mun kita kisahkan bagus supaya artinya tuh tambah-tambah cinta. Tapi yang paling penting bukan karamatnya itu, tapi kalakuannya, nasihatnya, itu yang penting. Nah, sunat kata beliau bagi orang garing itu sabar atas sakitnya. Ketika dibari Tuhan garing, jangan mangaluh. Ini hanyar am Tuhan mambari, hudah akayaduh. Mapai aku kene, mapai hinto, mapai hinto. Kaya itu tarus lah. Jangan nang kaya itu. Dan meninggalkan keluh kesah dan masam muka daripada penyakit itu. Jangan sampai muha masam jar Datu Kalampayan. Jangan sampai berkeluh kesah, akayaduh tadeh. Maanduh-anduh, napa kaini, apa aku mapai hinto, ya Allah, ya Rabbi, kaini sakitnya mapai, ya Allah. Aduh, ya kaya apa, kaya apa aku kaini, napa garing kaya itu. Bari supan banar muha. Garing kaya itulah. Anangah, anangah rahatan garing. Lain andangahnya leh. Mun andangah-andangah nang syuting itu nyaman. Nah, nang ini andangah-andangahnya lain. Oh, yuma jang kaini sakit nyawa mapa itu. Kaya itu aja ya Allah. Aduh, hai. Masam muha jangan jua. Tuhan memberi penyakit masam muha. Urang dah ada ja garing nang kaya aku nih, aku wara aja nang kaya ini. Oh, kada sadar ka andika. Andika garing kaya itu, banyak lagi nang parah pada andika. Napa jar urang penyakit pian, kada kawa behira jar. Misalnya penyakitnya hanya kada kawa behira nih. Banyak urang lagi nang bakamih kada kawa, behira kada kawa. Nah, ayo, coba pang diitihi kaya itu, nah, nang lebih parah daripada saurang tu banyak, nang lebih berat daripada saurang banyak, jangan keluh kesah, jangan masam muha. Dan makruh baginya mengadukan hal penyakitnya pada orang lain. Makruh baadu-adu kisah sakit tu lawan urang. Makruh, makruh. Apa arti makruh yo? Amun ditinggalkan bapahala, amun tagawi kada badosa. Itulah arti makruh. Ya lah. Ya kada kah? Makruh, kaya makan jaring. Makan jaring, makruh kada? Nyaman lih. Makan jaring tu kanapa aja maka makruh? Karena bisa bebau. Bebau mencemari anu, mencemari ja, mengganggu ketentraman masyarakat. Apalagi hari Jumat, makruh banar pian. Handak bejumat makan jaring, nya maangkat takbir, Allahu Akbar, sau ja baunya ka higa. Sau ja tarabang baunya. Bau jaring, heh. Maka bau jaring ni takuat petai. Mun petai itu sedikit ja baunya, setumat ja. Mun jaring ni 3 hari, 4 hari sanggup. Tapi nyaman lih. Tapi binian bisa lah maulah jaring tu supaya kada bebau? Bisa kada? Caranya dirandam di banyu, di banyu. Bisa kada kah? Nah, aku jua malajari ngini nih. Jaring tu binian ai mun handak kada babau, randam di banyu kapur. Dirandam di banyu kapur. Jadi samamalaman dulu nah dirandam di banyu kapur. Kena esok barasihi ja. Pian ulah ja, ulah semur jengkol kah, disanga aja kah, dioseng. Kadada lagi, inguh jaring tatap ada, tapi baunya kadada. Itu berkat banyu kapur. Kada babau lagi, coba aja, coba aja esok nukar jaring. Esok nukar jaring, pian randam samamalaman, coba pian buktikan. Bilanya masih babau, hubungi ulun. Nyuruh mahubungi banar. Munnya babau bangat tu berarti jaringnya katutuhaan. Liwar anunya. Nang zatnya di dalam tuh jadi kada mau hilang rupanya. Nya kapur ni sakti jua lah. Sarabanya kaya bulu-bulu sapi, bulu hadangan nang karakaras tu nah. Bilanya mancabuti kan lapah, randam jadi banyu kapur, lamah tu. Han haratnya kapur lo. Bila urang handak kawin, turun pada rumah, bacuring kapur kada? Bacuring. No, di batis dicuring pakai kapur, bila kada kapuhunan, jar urang tuha. Urang kana napa nang manyamak, kasai napa? Kapur. Urang babial, kapur. Urang babisul, kapur. Kasusuban, kapur. Anu, napa lagi? Manyamak, sudah tadi manyamak, kapur jua. Kapidaraan, kapur. Han kapur, harat kalo kapur nih. Kapur, masya Allah lah. Dan kapur itu merupakan benda satu-satunya yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran bahasa Indonesia asli. Menurut para peneliti, kapur itu bukan bahasa Arab, tapi asalnya dari bahasa Indonesia. Satu-satunya bahasa Indonesia yang dimasukkan oleh Allah ke dalam Al-Quran, kapur. Pernah pian tatamu di Quran? Itu di dalam surah Al-Insan, Ad-Dahar. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Kafura itu artinya kapur. Satu-satunya bahasa Indonesia ada di Quran, kapur. Berarti hebat kada orang Indonesia deh? Hebat, bahasanya dimasukkan Tuhan ke dalam Quran loh. Han, da gagampangan. Makanya kapur tuh bakaramat banar. Disambat Tuhan pang di Quran. Ada gagampangan. Kapur, ayo. Dan penghasil kapur paling terkenal di dunia zaman dulu khususon itu ada di kota Baros. Baros, Baros tuh sekarang masuk di Provinsi Sumatera Utara, Medan, Horas. Masuk di Medan situ. Baros, Kampung Baros. Makanya kapurnya rancak terkenal kapur Barus. Kampung Barus itu ada di Sumatera Utara, Medan. Dan hebatnya di Sumatera Utara itu ada kuburan yang disebut cucunya Muaz bin Jabal. Muaz bin Jabal bisi anak, lalu bisi cucu, dan itu sempat mendapati zaman Nabi Muhammad. Jadi ada sahabat Nabi nang dikuburkan di Sumatera Utara, di Medan itu. Nah, di sini para peneliti meneliti, ternyata Islam itu masuknya pertama kali di Baros. Di Baros itu tadi. Dan ini ada hubungannya dengan kapur. Ada hubungannya dengan kapur. Nah, silahkan pian cek sejarah itu di YouTube. Pian cek, cek, cek. Insya Allah para peneliti menyebutkan itu, insya Allah kada salah. Di antara ustadz yang membahas ini, salah satu ustadz yang sangat intelek ada di Indonesia, Ustadz Adi Hidayat. Ini ustadz yang kepintarannya, otaknya diberangkap. Masya Allah, ini kalau sudah urusan Quran, ini surah sekian, nomor ayat sekian, di pojok sekian, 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 sekian. Wah, langsung sambat sidin kaya itu. Ini termasuk intelek yang luar biasa. Nah, beliau ini termasuk menjelaskan hal yang seperti ulun sebutkan itu tadi. Coba pian cek di YouTube lah. Kalau pian penasaran, pian cek aja. Itu bagus jadi perbendaharaan ilmu kita. Oh, kaya itulah. Oh, kaya itulah orang dahulu kisahnya. Nah, dintu tuh. Jika dengan ridho akan qada Allah, amun inya mangisahakan, makruh jar sidin mangisahakan. Munnya urang ni ridho haja lawan ridho Allah, apa, qada Allah Ta'ala, kada usah gin dikisahakan, makruh hukumnya. Nang garing tu tadi. Dan jika tiada demikian, urang ni kada ridho, maka yaitu haram dan terkadang membawa yang demikian itu kepada kufur. Amunnya diberi Tuhan garing, lalu kada narima, nah berarti haram tu. Kaya apa Allah Ta'ala ni maulah aku nang kaya ini, kada paham lalu lawan hamba ni. Dasar ngalih ha, urang hudah hutang satimbun, mana anak handak bakawinan, mana urang managih hutang, napa hintu awak garing, dimapa kami, mapa, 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 kaya itu haja lah. Kada tarima hati nih, haram. Bahkan yang demikian bisa cenderung kepada kekufuran. Naudzubillahi min dzalik. Tetapi jika ditanya akan dia oleh tabib, tabib tu dokter maksudnya, atau sahabatnya, kawannya, daripada hal penyakitnya, maka dikhabarkannya akan dia daripada hal penyakitnya dengan sebenarnya, tiada atas rupa keluh kesah, maka yaitu tiada mengapa. Mun ada dokter batakon, dokter lah, lain doktor. Mun doktor tu D-nya ganal, DR tu doktor, tu S3 tu biasanya. Amun dokter, D-nya kecil, DR tu dokter. Cuma urang kampung ni sama aja, ya doktor, ya dokter, sama ai. Pokoknya urang kampung ni kada tahu di dokter, mantri, ya sudah. Beturang ada lalainannya, nya mantri, mantri. Bila ada dokter batakun, "Pian ni garing apa?" Jalasakan sajalas-jalasnya. "Anu, dokter ai, kada bulih jalasakan ka pian. Kena dipadahkan kada terima dengan takdir Tuhan." Luput ngintu. Kayapa dokter handak maubati? Mun kawa kada bakisah ja dokter, kusuntikakan suntik mati wara sakali. Muar banar jurang. Nah, ketika bahadapan lawan dokter, lawan mantri, mantri batakun kisah panyakit kita, kisahakan ha. Tapi dalam hati sudah paham, ini bukan menentang takdir Tuhan, tapi ini basyariat, handak ampih. Itu nah, itu kada apa-apa. Atau ada kawan batakun, kan di antara adab kita tatkala mendengar kaum muslimin ada nang garing, sunat kita mailangi, sunat kita manjanguk. Kawan batakun, "Napa anca jadi arit wahini?" "Aku ni jurang kana kancing manis karing. Ni nah awak ni kulisapan wahini nah. Bilang bahari timbanganku ni 70, 80, wahini nah 45 aja lagi. Separuh hilangnya." "Ih, marasnya aja kawan." Kisahakan ja, kada apa-apa. Kisahakan ja, karena kawan batakun. Kaitu nah, kisahakan ja. Dalam hati ni paham ja, ini bukan mengeluh, tapi ini hanya memberitahu kepada kawan supaya kawan tahu sebenarnya. Tapi mun masih kawa ha kita mamatak sorangan, kada, urang kada batakun jua, kita masih kawa haja manarima, sandang ai sorangan. Itu kan yang terjadi kepada almarhum Abah Haji, Kiai Haji Zuhdian Nur. Kuat menyandang. Banyak urang kada tahu bahwa sidin bisi penyakit. Banyak. Tapi ujung-ujungnya kan ketahuan jua. Tapi itu lawas sidin manyimpani. Bila hadir di hadapan umat ni, gaya himung haja. Kaya kada bapanyakit haja. Ini kan orang hebat. Kada mungkin, kada mungkin orang biasa mun kawa kaya kaitu. Yah, mun orang biasa ni panyakit nang ganal-ganal kaitu umbai wan maadu. Bah, babaya ja saikit garing, hudah, aku ni nya iyang aja kada kisah wahini ja. Lapah banar awak ja. Napa nang diarit, janya Adul batakun. Ya am jah, kada kaya bahari lagi aku ne jah. Bilang bajalan haja bilang jujuriring wahini jar. Kanapa jurang pian? Ya am to jah. Ya am, ya am ja jawabannya. Kada tahu di panyakitnya kaya apa. Nah, mulai ja mangadu, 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 maanduh-anduh. Itulah kita ni lah, katuju mengeluh, katuju maadu-aduh kaitu nah katuju. Jauh dari sifat wali. Orang wali kada bisa nang kaitu. Orang wali tu ganal panyakit kaya apapun tetap diterima oleh beliau-beliau. Itulah hebatnya bubuhan sidin lah. Jadi kada papa jar sidin tadi bakisah lawan kakawanan. Maka yaitu tiada mangapa jar sidin. Dan terutama bagi yang sakit itu bahwa jangan ia jangan mengatakan aduh dinto, jangan mengatakan aduh, hanya hendaklah dikatanya la ilaha illallah atau subhanallah. Rahatan garing tu banyaki manasbih haja sudah. Ini saatnya di mana tasbih harus diketik. Waktu sehat bekulat tasbih kada tapakai. Babaya garing mining tasbih, katik tarus. Alhamdulillah ada waktunya dikatik. Nah, makanya pian lah, Tuhan tu lamun sayang lawan hamba, ada saatnya di mana Allah sayang lawan hamba itu, hamba ini dipaksa untuk maingat sidin. Lagi sehat, dibarii sehat, hamba ni kada ingat tarus lawan Tuhan. Tapi jar Tuhan, aku mahandaki ikam ni nah supaya ingat lawan aku. Dibari Tuhan tarus sehat, kada ingat jua. Dibari Tuhan sehat, kada ingat jua. Ada saatnya hamba itu dipaksa. Ketika Tuhan mamaksa, diulah Tuhan garing. Pas rahatan garing, inya manasbih tarus. Ingat tarus lawan Tuhan. Ulun pernah mendengar ulama maucapakan demikian. Mun ada urang garing ingat lawan Tuhan, sedangkan sehat kada ingat lawan Tuhan, itu lebih baik kada usah diobati. Biarkan sidin garing, karena garingnya mendapatkan kebaikan. Ingat tarus wan Tuhan. Nyata kada usah bawa ka mantri. Bah, jar abahnya ni mun lagi sehat, sumbahyang gin kada. Jauh wan mangatik tasbih. Tapi bila sudah garing, tasbih racap dikatik sidin. Itu baik kada usah dibawa ka mantri, mara inya garing. Tunggal manasbih. Wah, guru jar talalu purun nang kaya itu. Ini kan tasarah haja. Kada ada mamaksa, kada. Handak gawi-gawi, kada-kada. Jangan nyariki aku. Mudi-mudil ha. Itu kan pilihan, pilihan. Urang ni bila garing baik, bila sehat kada baik, baik nang mana nah? Nah, iya lo, Bu. Laki pian tuh, Bu. Laki pian, tapi naudzubillah lah. Ini contoh. Lalaki ini sudah bisi bini. Bilanya rahatan sehat, duduk manjablay situ. Bila rahatan sehat tuh kada bisa absen, saban malam warungnya beganti-ganti. Malam ini malam sebelah sini warungnya, kena malam isuk sebelah sana pulang. Beganti-ganti warungnya, itu lagi sehat. Tak garing si laki nih. Lu manasbih ja, astagfirullah, astagfirullah. Benyanyi pulang sidin kan. Rabbal baraya sambil garing nih. Nah, janya bini bagusnya lakiku nang kaya ini. Bila sehat manjablay, bila garing manasbih, baik nang mana? Nah, binian ja jawabakan. Baik garing manasbih ja binian daripada sehat manjablay. Iyalah. Cuman nang dikahandaki itu napa yo? Sehat tapi taat. Itu nang dikahandaki, itu ngarannya sehat afiat. Afiat, makanya bila kita minta doa tuh, doakan sehat walafiat. Bila sehat itu awak haja nang sehat. Mun afiat, roh sehat, kawa baibadat. Ya, itu bila kita mendoakan orang mudahan pian sehat walafiat, artinya zahir batin kawa baik. Ya, itu nah. Mun sehat aja ya nang masih bisa layau tuh. Manjablay lah, manimbak buntut lah. Kan rame mahadangi buntut, tahu ai lo buntut lah. Arisan Hongkong. Bila magrib takumpulan mahadangi pengumuman. Berapa kaluar ampat angkanya tuh jar. Pengumuman jar malam ini berapa kaluar jar? 2636 plus plat motor tuh guru. 2636 kaluar. Bungul banar jurang. Asaan plat motor guru Yanur jar 2636 tuh. Nya belum beganti lagi tuh platnya. Itu masih diproses balik nama. Imbah balik nama nih, insya Allah platnya DA 1441 OST. Insya Allah itu platnya. Merequest kita. DA itu kan artinya ampun orang Kalsel, ya lah, 1441 tuh awal-awal Majelis Sabilul Anwar diresmikan, 1441 Hijriah, 2 tahun yang lalu. OST itu Ustad. Jadi mun dibaca 1441 tuh iya ai. DA iya ai Ustad gitu nah. Jadi bilanya lewat motor iya ai Ustad. Handak maulah GRO, piti huruf G pulang taka kabupaten lain, amun O tu kan ampun Kabupaten Tabalong. Jadi kada lapah mahidupi sesuai KTP kaya itu nah. Inggih, demikian sekilas info. Sebujurnya tuh kada patut pang disambat di caramah, cuma ngaran layau tadi. Kada papa ai, cuma alhamdulillah hakon haja pian dangari nang layau ni nah, kaya itu. Ini pesan Datu Kalampayan. Jadi mun sudah garing tuh basasabar lah. Nang manjanguk pulang baadab lah nyanguk urang garing tuh. Ini kada nang manjanguk kada tahu papa. Sudahnya lawas, pandir haja. Nang garing ni urang handak istirahat, awak bapandir mamalupuh. Mapa kaya itu nyanguk urang, maka suara nyaring kaya patir. Urang garing tu bagagamat haja pandir. Nah, datang, bismillah. Nang apa nang pian arit wayah ini? Ya am jar sidin, aku drop banar. awakku ni lamah banget, kaya kada batanaga. Mudahan pian lakas sehat. Nah, ulun ni datang satumat haja, asa ada ja manjanguk pian. Ulun hanya bisa mendoakan, ni nah ulun bahadiah, mudahan kawa membantu pian baobat, atau bawakan makanan, nangapa sidin katuju. Kaitu urang janguk, sudah bulik ai lagi. Aku kada balalawas lah, minta rela. Ah, napa jar sidin capatnya bulik? Ah, pian nyuruh ulun balawas kah? Nah, hanyar balawas. Kaitu. Nah, bilanya sidin aja, jar sidin, nyaman aku istirahat, mau ikam bulik. Nah, sudah bulik. Ini kada pandir macam-macam. Layau ka arisan lah. Bukan urang garing, arisan udah aja dibiari ja, awak garing tu jar. Makanya jadi beban pikiran sidin. Kakaina pambahas arisan tu anak sidin ada ai. Ya itu nah, begegamat pandir tu baadab-adab kaitu hadapan urang garing. Apa ja nang diarit liwar ja lamahannya awak. Kada batanaga lalu-lalu nang kaya ini. Ya kaitu ja arwah nang haji semalam di higa tu. Pas banget garingnya kaya pian ni nah. Semalam tu asanya baya kana kaya pian ni 2 hari satangah ja mati. Jadi jar nang garing, "Ya Allah, ya Rabbi, mudahan aku panjang umur." Bungul banget dalam hati nang datang ni. Aku jua sidin jaka wagas kutampar kau ni. Bungul banar malihati urang garing kaitu. Urang jangan nang kaya kaitu, bararanai ja muntung tu napa. Apalagi maelangi tuan guru, jaga adab kaitu nah. Apalagi gurunya tuha, garing sidin, jangan banyak pandir. Sidin kawa dipandiri inggih, minta doa, kita minta doa sidin, kita pun mendoakan sidin. Itu ya sudah selesai, bulik, ranai. Jangan terlalu banyak macam-macam. Banyak bacot menghadiri urang anu. Woi, apa gerang? Gigir kanakan nang ngaran banyak bacot nah, Pak. Aneh-aneh. Kanakan, kanakan. Nah, inilah Datu Kalampayan, masya Allah lah. Setengah daripada keistimewaan Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, ketika beliau ikut belajar bersama di Masjidin Nabawi, beliau duduk di sudut atau di buncu. Di buncu sekali duduknya. Dan para murid lainnya tidak ada seorang pun yang menoleh kepada beliau sebagai kawan yang baru. Jadi ngarannya murid hanyar kada tapi dihirani urang, Datu Kalampayan nih waktu mangaji. Agaknya entah karena orang Jawi pada masa itu masih dianggap rendah sekali tingkatan pengetahuannya. Orang Indonesia tuh bahari dianggap pengetahuannya rendah. Jadi kada tapi hirani urang. Bahari lagi awal-awal nih. Jika dibandingkan dengan orang Arab di sana. Sekali peristiwa, tatkala Syekhul Islam Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi itu sedang memberikan pelajaran kuliahnya, terhenti kepada suatu masalah yang agak sulit dan kemudian ditanyakannya kepada sekalian murid-muridnya. Kalau-kalau ada yang mampu memecahkan masalah tersebut. Namun rupanya segenap murid pun tidak ada yang dapat memberikan jawabannya. Ketika Syekh Muhammad bin Sulaiman Kurdi dapat masalah kada dapat memacahakan, sidin meminta pendapat lawan anak murid. Ini namanya guru yang tahu diri. Amun guru nang kada tahu diri, mangaku bujur tarus to. Bah, mau aku sudah jadi guru ni kadada nang kada tahu, tahu tarus ai. Padahal kita ni bungul jua. Siapa tahu ada, kita kada tahu, anak murid kita tahu. Ada sidin tawadhu banar, mengakui bahwa aku kada tahu. Ya itulah kita jadi guru, jangan sok tahu. Guru jar urang, napa hukumnya ngini? Kaya ini pang jar hukumnya jar. Iya ai kalo jar, hukumnya kaya itu jar. Kada mau kalo-kalo. Jawab bapasti, haram kah guru kada kah? Haram ai luko jar sidin. Kada mau luko-luko, kaya apa balulukuan. Mun dasar kada tahu bapadah kada. Ujar Datu Kasyful Anwar yang malam hari ini pun kita mahauli sidin. Datu Kasyful Anwar Kampung Melayu mengatakan dalam nasihat sidin, hendaknya seorang guru jangan malu mengatakan aku tidak tahu. Kalau memang kada tahu. Anak murid dia batakun, "Guru, kaya apa kaya ini?" "Aku kada tahu nang ai, minta rela, wallahu alam, takuniakan ke guru lain." Itu kada menurunkan wibawa kita. Itu kada menurunkan derajat kita. Bahkan di situ ketahuan kadar keilmuan kita. Oh, berarti guru ni apik di hukum. Oh, guru ni berarti teliti dengan hukum, kada mau sembarangan menjawab karena sidin dasar kada tahu. Patut diambil guru. Amun nang jawab batarus, kada tahu salah kah bujur kah, nang penting jawab. Nah, ini nang ngalihnya. Nah, makanya kita tuh sebujurnya paling kada wani dah tanya jawab, tanya jawab tuh. Adakan jar tanya jawab, hiih mun kawa jawab. Dalilnya mapas, mun kada napa? Hiih mun jamaah hakun dihutangi, mun urang kada hakun dihutangi napa? Nah, aku kada kawa jawab nang ini nah. Anu ja lah bahutang, malam isuk jawab. Ada lagi kira nah hakun kaya itu. Han, apalagi mun live streaming pian. Live streaming, siaran pulang di TV nasional. Misalnya di mana, Indosiar misalnya, atau di TV-TV lain. Siaran live streaming kada dapat jawab, bari supan kada? Bari supan, lalu jawab batarus ai. Menurut saya ini jawabannya. Kaya apa? Menurut saya. Kada kawa handak menurut saya, hukum tu sudah ada dalil, ya lah, kada kawa menurut saya. Nah, lalu sidin batakun wan anak murid, sakalinya anak murid pun barataan kadada nang kawa mamacahkan balum. Namun, rupanya segenap murid pun tidak ada yang dapat memberikan jawabannya. Kemudian, oleh Syekhul Islam tersebut dinyatakan bahwa pelajaran hari ini sekian dulu, dan besok harinya disambung kembali. Keesokan harinya, Syekh Muhammad Arsyad telah siap dengan jawaban tertulis, disertai catatan. Benarkah pendapatnya atau tidak? Sementara itu, kedudukan Syekh Muhammad Arsyad masih tetap seperti sedia kala, diunjut beduduk, yaitu duduk di sudut, dan ia minta dengan perantaraan murid-murid yang ada di hadapannya untuk menyampaikan jawaban tertulis itu kepada Syekhul Islam. Tidak berapa lamanya, jawaban tertulis itu beredar dari tangan ke tangan lainnya. Masing-masing membaca ingin tahu. Melihat keadaan yang sedemikian itu ditanyakan oleh Syekhul Islam tersebut, "Surat apakah itu?" Maka dijawab para murid bahwa itu jawaban tertulis dari seorang Jawi. Jawi itu nama lain dari Indonesia. Mengenai masalah yang terhenti kemarin. Setelah dibaca dengan saksama oleh Syekhul Islam akan jawaban tertulis yang baru diterimanya itu, maka dengan spontan ia mengucapkan syukur alhamdulillah kepada Tuhan. Yang selanjutnya menyuruh kepada murid lainnya supaya mencium tangan orang Jawi itu, Syekh Muhammad Arsyad, sebab ia lebih alim dari mereka semua. Semenjak peristiwa tersebut, Syekh Muhammad Arsyad tidak diperkenankan lagi duduk di sudut, tapi ia lalu didudukkan di tengah-tengah bersama Syekhul Islam, guru besar dari Mesir itu. Sedangkan para murid lainnya duduk mengelilinginya. Dari sinilah Datu Kalampayan, apa namanya, khususan kedudukan urang Banjar diistimewakan banar di Tanah Suci. Karena awal-awalnya datu nang kawa memecahkan masalah ini, lalu likit ai galaran Al-Banjari. Al-Banjari ini jadi masyhur, jadi terkenal, jadi hebat, dimuliakan orang. Awal-awalnya dengan berkat Datu Kalampayan. Sampai hari ini nah, di Tanah Suci itu orang Indonesia nih, masya Allah. Duit Indonesia bilanja kada perlu dihurupakan di Arab, payu wae. Tapi 50-an wan 100, 20 udah mau Arab. Bila mau 100, Jokowi, Jokowi, halal, halal, janya. Kaya itu inya. Bila sudah sambatakan Jokowi, halal. Bila mau kada jadi batutukar, bakhil. Sepertinya bakhil. Bakhil, bakhil, janya. Indonesia bakhil, ja. Indonesia pamalar. Jakanya bisa bahasa kita turutinya tu, pamalar, pamalar. Bila mau babolang di sana tu leh, sambatnya Maulana. Bila kita di Arab tu babolang bajalan, babilanja aja ka toko, "Maulana, Maulana, ta'al, ta'al," janya. "Hayya Maulana, ta'al." Pandirinya bahasa Arab. Nya katahuan aja pang anu urang intelek lawan nang kada katahuan aja bahasanya. Bahasa buhannya di sana tu banyak bahasa kampung. Kada bahasa nasional. Bahasa nasional kan kaya kitab, bahasa kitab tu bahasa nasional ngarannya. Kita bapandir pernah pakai bahasa kitab. Jadi disambatnya anu, jar bubuhan apa nih? Bubuhan lulusan ini, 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 sambatnya kaya itu. Karena bahasanya bahasa kitab. Ada orang di sana kada, pandir tu babarang aja, babarang aja pandir buhannya. Syughlan, syughlan, ya. Masyghul, masyghul, napa-napakah. Nya kada sesuai pang, inya bahasanya bahasa kampung aja. Kada sesuai lawan kitab, mun dibawa ke kitab itu camuh. Camuh kada sesuai nahu sorofnya. Tapi mun kawa bepandir bahasa pakai nahu sorof tuh mantap banar pian. Allah. Nah, inilah Datu Kalampayan, hebat. Masya Allah, ini keistimewaan sidin. Allah pun memberikan keistimewaan lawan Datu, di antaranya dibari anak cucu yang rata-rata berhasil. Datu bisi anak 30. Daripada bini sidin 11 ikung. Tapi 11 tu ada pang nang kada baanak lah. Cuman sambatannya barataan 11 menghasilkan anak 30. Datu masih hidup, sudah bisi cucu sampai ke buyut, jumlahnya 114 orang. Ini mun takumpulan pian, Masya Allah, banyak banar. Ini merupakan bintang-bintang yang bertaburan di muka bumi. Banyak anak-anak datu yang kemudian ada yang berpangkat mufti, ada yang berpangkat qadhi. Mufti itu kan model kaya ahli fatwa, kaya mencetuskan awal Ramadan pabila, awal Syawal pabila, itu tugas mufti. Kalau urusan peradilan-peradilan, hukum apa-apa nang berkaitan dengan manusia seperti waris bawaris dan lain-lainnya, itu qadhi ampun urusan. Anak-anak datu ni banyak nang cucu-cucu jadi kaya itu, ada nang jadi mufti, ada nang jadi qadhi. Qadhi itu bahari, mun wayahini kada lagi qadhi, wahini pengadilan namanya. Lalu kantor pengadilan, bila taka agama, kantor urusan agama atau pengadilan agama. Awal-awalnya bahari qadhi. Nah, di zaman datu, zaman datu ini sudah ada. Hebat-hebat anak datu. Di antaranya, salah satunya yang jadi mufti, itu ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah, ada namanya Datu Syekh Jamaluddin Al-Banjari nang di Sungai Jingah. Nah, ini hidup sejaman dengan datunya Habib. Habib Hamid bin Abbas Bahasyim yang ada di Basirih, ini seletengan, seleteng satu, apa, sakawanan, sakadudukan. Bahkan jar Habib, Datu Jamaluddin Sungai Jingah itu kada mau memulai majlis kecuali Habib Basirih sudah datang. Kada mau sidin memulai majlis kecuali Habib Basirih ada. Bila sudah tartibul Fatihah dimulai Habib Basirih, hanyar Syekh Jamaluddin meneruskan pengajian. Tapi kan kemudian datuknya beliau diberikan Allah jazab, hilang akal manusianya, nang ada akal robbani haja. Diangkat oleh Allah sehingga kelakuannya jar orang Jawa nyeleneh, aneh-aneh. Mun bahasa kasar orang kampung tu sambat urang, napa yo bahasa kasarnya, model kaya gigilaan. Orang kampung pasti nyambat kaya itu. Apa ja maka pina gila nang kaya itu. Itu orang jazab. Tapi sejazab orang jazab itu dalam apa, dalam pikirannya sidin hanyut, rami lawan Tuhan. Raminya tu rami sorangan, kada babawaan. Nya rami, rami sorangan, hanyut aja datang hal nang kaya itu. Nah, datunya Habib ni hidup sejaman dengan Mufti Syekh Jamaluddin nang ada di Sungai Jingah. Nah, ulun kisahkan malaman di majelis nang di Anjir tuh, wadah Pak Haji Tomat. Nah, ulun kisahkan nang karamat sidin bapadah di mana ada banyu, di situ ada iwak. Itu tuh sakalinya ulun makan pian, makan di warung. Hujan kah? Ku ampih lagi lah hujan nih. Makan di warung pian kanya bibinian manui ulun. Guru, guru jar. Jakanya iwak pupuyu nang kaluar di situ rakai guru leh jar. Kan ulun manyambat sumalam di mana ada banyu di situ ada iwak. Untung Belanda mangomen di niur ada lah ja, di banyu niur ada lah iwak. Untung tasambat di situ, jaka tasambat di burung kangok-kangok ngintu. Ah, bisa merakai pian. Nah, kaya itulah. Nah, ini di antara kehebatan datu, Masya Allah, banyak mencetak anak cucu yang soleh-solehah. Nah, inilah Datu Kalampayan, dan kita pun malam hari ini mahauli wali-wali yang lain seperti Datu Kasyful dan Habib Soleh Tanggul dan semua wali-wali. Mudah-mudahan semuanya ini menjadi penyebab dosa-dosa kita diampuni Allah, menjadi penyebab hajat-hajat kita kabul, hajat dunia maupun hajat akhirat, terlebih khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan berkat Datu Kalampayan dan wali-wali yang kita hauli malam hari ini, kita barataan dijadikan Allah sebagai orang nang salamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian, terima kasih atas segala perhatian, minta ridha, minta halal atas segala kekurangan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamsiase, wo chen jen puk sang ti di Allah. Hung hi wo chen jen pei ji si Muhammad ji si ang sang ti si Yanur teng kamsiase. Jadi sekarang ini ditunggu oleh datu-datu dan orang tua kita. Dan apabila selain dari orang tua kita, pian niatakan siapa marina pian kah nang sudah meninggal tuh. Apalagi pian rancak pina tamimpi. Ini sidin menunggui di sana. Takumpul nang bubuhan wali-wali ini. Yaitu acara tahlilan. Jadi waktu berdoa nanti sambil berdoa tuh ingetakan siapa nang pian kirimi. Insya Allah pasti datang. Ini nang harapan sidin. Lah, walaupun hari hujan, silakan bataduh. Demikian. Sekarang kita acara tahlil yang akan dipandu oleh Ustadz. Ustadz siapa ini? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim.